Smutne życiowe cytaty. Niektórzy pojawiają się znienacka, mieszają, mącą w naszych sercach, a potem znikają bez pożegnań. Trudno zapomnieć o kimś, kto dał tak wiele do zapamiętania. Jeśli ją kochasz, nigdy nie wypełniaj jej uszu kłamstwami, jej ust słowami, jej oczu łzami, jej głowy chaosem, a serca bólem. Tęsknota. Dzięki niej wiesz, jak bardzo zależy ci na drugiej osobie. Dobrze widzi się tylko sercem. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Nauczyłam się, że ludzie odchodzą, nawet jeśli obiecali tysiące razy, że tego nie zrobią. To czas pokazuje nam, kim dla kogoś jesteśmy i ile znaczymy. Ludzie? Wiatr nimi miota. Nie mają korzeni, to im bardzo przeszkadza. Kiedy Bóg chce pomieszać komuś w głowie, spełnia jego wszystkie życzenia. Przestaliśmy szukać potworów pod naszymi łóżkami, gdy zrozumieliśmy, że one są w nas. Kiedy w końcu zakończy się sztorm, nie będziesz pamiętać, jak przez niego przeszedłeś, jak przetrwałeś. Nie będziesz nawet pewien, czy sztorm rzeczywiście się skończył. Natomiast jedno jest pewne. Kiedy wyjdziesz ze sztormu, nie będziesz tą samą osobą, która w niego weszła. Jeśli ktoś mówi, że ma dystans do wszystkiego, to znaczy, że bardzo cierpi. Zamiast przeżywać cokolwiek, myślimy tylko, jak o tym przeżyciu poinformować resztę. Znowu czytałam nasze stare rozmowy. Było tak dobrze. Możliwości do znalezienia dogłębnej siły w nas samych przychodzą, kiedy życie wydaje się najbardziej wymagające. Musimy przyjąć ból i przepalić go jako paliwo dla naszej podróży. Albo się wypłacz, albo wykrzycz, ale nie duś tego w sobie. Miało być dobrze. Właśnie miało. Na pustyni jest się trochę samotnym. Równie samotnym jest się wśród ludzi. Samotność to cena za to, że było się dla wszystkich prócz siebie. W naszym milczeniu jest zbyt wiele krzyku. Jeśli coś kochasz, puść to wolno. Kiedy do ciebie wróci, jest twoje. Jeśli nie, nigdy twoje nie było. Gdybym miała możliwość cofnięcia czasu, uwierz, że nigdy byśmy się nie spotkali. Czuję się coraz gorzej, a nikt nie potrafi tego dostrzec. Najwidoczniej dobrze udaję. Nie potrzebujesz magii, aby spełnić swoje marzenia. Nigdy nie uzależniaj szczęścia od ludzi, bo ludzie odchodzą ze wszystkim, co miałaś. Najmocniej kochają ci, których uczucie nie zostało odwzajemnione.
miłość jest dziką siłą. Kiedy próbujemy ją okiełznać, pożera nas. Kiedy próbujemy ją uwięzić, czyni z nas niewolników. Kiedy próbujemy ją zrozumieć, miesza nam w głowach. Ludzie hodują 5000 róż w jednym ogrodzie i nie znajdują w nich tego, czego szukają. A tymczasem to, czego szukają, może być ukryte w jednej róży. Lecz oczy są ślepe. Szukać należy sercem. Ludzie są silni, dopóki nie okażą uczuć. Nigdy nie rezygnuj z osiągnięcia celu, tylko dlatego, że osiągnięcie go wymaga czasu. Czas i tak upłynie. Boję się, że zobaczysz w innej to samo, co na początku widziałeś we mnie. Dla całego świata możesz być nikim. Dla kogoś możesz być całym światem. Bo człowiek może wytrzymać tydzień bez picia, 2 tygodnie bez jedzenia, całe lata bez dachu nad głową, ale nie może znieść samotności. Ten, kto znalazł swoje dlaczego w życiu, potrafi znieść niemal wszystko. Nie bój się płakać. Łzy uwolnią twój umysł od smutnych myśli. Zamiast się nieszczęśliwie zakochiwać, uderz głową w ścianę. Mniej boli. Wiem, że czasami gubimy coś bezpowrotnie. To się zdarza. Pamiętamy, że mieliśmy to kiedyś i już. Tyle, że to, co zgubiliśmy, bywa wszystkim, co mieliśmy. Nieodwzajemniona miłość w końcu zaczyna umierać. Są tacy ludzie, którzy nigdy nie przestaną być dla nas ważni. Każdy człowiek ma swój limit. Limit uczuć, limit bólu, limit łez, limit nienawiści, a nawet limit przeprosin. Czasem ludzie potrafią wytrzymać długo, długo i cicho, by wyciągnąć wnioski, a potem zebrać się i odejść bez najmniejszych wyjaśnień. Ludzi do miłości nie zmusisz, ani nawet do lubienia ciebie. Zawsze jednak masz wpływ na to, jaki jest ten kawałek świata wokół ciebie i kto się w nim znajduje. Wiesz, gdy się jest bardzo smutnym, lubi się zachody słońca. Każdy powinien mieć kogoś, z kim mógłby szczerze pomówić, bo choćby człowiek był nie wiadomo jak dzielny, czasami czuje się bardzo samotny. W głębi zimy w końcu nauczyłem się, że leży we mnie niezwyciężone lato. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie. Wybór należy do ciebie. Kogo wybierzesz teraz? Wzruszające cytaty o miłości. Paolo Coelho.